Praise the Lord. Aloha and mabuhay to everyone. At ito'y manin TV programa Amazing Grace Ministries, Ilocano Podcast. Dumanon kadagiti nadayaw nga pagtayangan nyo, ken kadagiti lugar nga ayan nyo, iti kastoy nga oras iti malam, kada malam iti Domingo. Sapay kumata, daytoy nga programa ket danunan na kayo kakabsat nga napnuan iti salunat ken ragsak tadaytoy iti tarigagay mi nga tumunggal maysa kada tayo ket adda tayo laeng kuma nga naragsak na salunat nga agserserbi kadagiti pampamilya tayo kang ronan na keni Apo Dios. Ti programa tayo umay kada kayo iti kastoy nga oras kakabsat tapnon iti kasta ket kabinulig da kayo nga agdaydayaw agserbi iti dayjay Dios nga nang parswa kadagiti suamin nga napaadda ti langit ken daga ken kangronan na datayo nga tattao. Isu nga rebeng tayo iti agdaydayaw, rebeng tayo ti agyaman, rebeng tayo iti agraem iti Apo, agbuteng, ken agpamati, agtulnog, ken kastamet nga ited tayo iti panagtalek tayo ken kuana. Taisu iti nang parswa kada tayo, ket dayjay panang parswa na kada tayo kakabsat ket ada iti plano na. Ket daytang nga plano ti Dios maamuan tayo laeng babaen kadayjay kaadda tayo nga asedeg ken kuana. Babaen iti panagpamati ken ni Apo tayo nga Hesukristo isu nga bugbugtong nga anak na. Iti kaadda tayo ken Apo tayo nga Hesukristo isu tinanglukat ti dalan tayo. Tapnon iti kasta ket makabalin tayo nga umasedeg iti dayjay Dios nga nang parswa kada tayo. Yamiti daytoy nga malam kasi ti dating aramiden tayo kakabsat ken programa daytoy nga podcast isu dayjay amin nga aramid tayo ket masapol nga biyang ni Apo Dios tagserserbi tayo ken kuana ket iti panagserbi tayo ken kuana kasapulan tayo iti panangiwanwan na kada tayo, panangidalan na kada tayo, panangted na ti panakaambuken panakaawat. Tapnon dayjay pagayatan na iti biag tayo ken pagayatan na nga maaramid kadagiti pagserbian tayo ken kadagiti agdengdengeg nga kas kada kayo ket iturong kuma iti dayjay kayat ti Apo so nga kararag tayo iti daytoy nga malam. O Dios mi amami nga nailangitan, isu nga nang parswa kadagiti suamin nga napaadda kadagiti trono ijay langit, dagiti naparswa ijay langit, trono diti rabaw ti daga ken kadagiti naparswa, babasit man ken dadakkel, makita man ken saan nga makita. Aramid amin dagiti man nakabalin nga imam, ket babaen iti pannakabalin mo Apo ket napaaddada. Isu nga agraem kami ken ka nga agnanayon, ket iruknoy mi dagiti puspuso mi ken ka. Taidaydayaw da ka tarbeng mo unay Apo iti maidaydayaw. Tas ikaw Apo ti akin kukwa kada kami. Binulod mi ti biag mi. Bulod mi ken ka Apo Dios dagiti adda a panakaammo ken panakaawat nga adda kada kami. Bulod mi Apo Dios ti gundaway, bulod mi Apo ti lubong nga paggargarawan mi, ket amin nga adda kada kami, ket bulod mi ken ka. Kukwam amin idaw Apo,
Isut gapo na wapo Diyos nga adtoy kami nga si papakumbaba, adtoy kami nga si bubuteng, adtoy kami Apo Diyos nga si tutulnog ken ka iti amin nga pagayatam iti biag mi. Tapnon irikas tawapo ket may ayo ka kada kami. Adtoy manen wapo ti programa Amazing Grace Ministries Ilocano Podcast nga may patayab iti tangatang dumanon kadagiti amin wapo Dios nga maka manglukat kadagiti pagbuyaan da dagiti telepono da wapo ken naduma-dumapay nga teknolohiya wapo nga makabalinan da nga pakikadwaan kada kami. Iti daytoy nga rod nga malemo wapo. Idaton ko daytoy nga programa. Ket kadagita imam ti mangidalan kada kami. Tapno iti kasta wapo. Ket matumpungan mi kuma. Maramid mi kuma wapo. Ti kayat mo nga maaramid kadagiti bibiyag mi. Sagidem digitoy nga agbuybuya ken agdengdengag. Kaya kam lukatam wapo dagiti panpanunot. Lukatam wapo ti puso. Lukatam wapo Dios dagiti amin wapo Dios nga intellect, understanding, and wisdom. So that they can understand your motive, your purpose for their life. Dawari kari apo nga bendisyon am ti adipen mo. Itinagan niya po Jesus, idawat ko amin digitoy. Amen. Itinaytoy nga malam, kakabsat, kasagpat patuloy tayo, nasaya tunay nga dungag tayo, iti kanta, nga iso nga ipaay, dagiti kakabsat tayo nga iso nga naayat nga makitimtimpuyog, ti panakay ipatangatang daytoy nga programa Amazing Grace Ministries Ilocano Podcast. Kaya't denggan tayo nga rod iti kanta nga ipaay kada tayo ni Sister Grace Malapit. Beautiful Lord, wonderful Savior, I know
Agsusubli tayo, ket agtultuloy tayo kakabsat, iti daytoy nga malam, iti napalabas nga leksyon tayo, wano mensahe, ket may panggap ti biag, ti naisalakan nga Kristiyano. Ket naamuan tayo, nga tinaisalakan nga Kristiyano kad agbibiyag ken Kristo. Tinaisalakan nga Kristiyano kad agbibiyag nga na Diyosan. Dayjay ti inadal tayo idi napalabas nga Domingo. Iti daytoy nga malam kakabsat kayat kung paraman kada kayo i-share deti agtultuloy nga leksyon tayo, may panggap iti biyag tayo nga Kristiyano. Ket ti adalen tayo iti daytoy nga malam ket isu dayjay the description of a saved Christian. No kayat tayo nga amuan, ti kayat nga sawan iti description. Kasala kuma dayjay maysa nga banag nga napukaw mo. Ket sapsapulem dayjay. O kasala kuma maysa nga napatagken ka. A bag. Ibagam kadagijay tattaw nga agdamdamag no anya ti klase na, anya ti langana, o anya iti brand dayta nga bag. So dayjay you give the description to that bag so that tapno ni di kas taket matulungan da ka. No kas pagarigan no adda pakakitkitan daw no makita da. Kas tamet dayjay agbirbirog iti tao. Birbiroken na tigayim na ijay uneg ti syudad. Ket tapnon matulungan daday tattao nga agbirbirok, ket masaapol nga ibagana ti pagilasinan, ibagana ti katayag, wenno DJ ugis kumaday rupa na kasyay. Dayta ti kayat nga sawon ti description kakabsat. Ibagam dayjay ladawan langa kasasaad ti maysa nga banag. Kastamet iti daytoy nga malam. Amun tayo no anya iti description tinaysalakan nga Kristiyano. Tadit lakit di kung kuna tayo nga o Kristiyano amet naysalakan akon. Kamiyembro akmet iti kastoy nga dakkel nga grupo, nabanang nga grupo, napintas pa iti kapilyami, nalaing pa iti pastormi, miyembro ag iti choir, nalaing nga kumanta, amumot tagbasa ti sao ti apo. Isu nga Kristiyano ak nga naysalakan. Saan kung ibaga nga saan? Nyem amun tayo ti description ladawan ti pudpudno a Kristiyano anay salakan kakabsat. Ta saan tayo laeng nga datay kunada nga palpalaran niya kuna tayo nga ni Apo Isus si Mike binayadan na dagiti basbasol tayo ket isut nangala ti lugar tayo ket winayawayaan na tayo, mamati tayo magkangkuanan, salakan tayon. Yeah, that's good. Yeah, hangkong ibaga nga saan nga agpaypay suno dakas ti jay. Ngem padasen tayo nga adalen ti ladawan kakabsat ti maysa nga Kristiyano anay salakan. O kaganyo ti Biblia yo manipod ditoy Aramid iti kapitulo 26 iti versikulo 18.
Acts chapter 26 verse 18. Ket kastoy iti panagkunana. You are to open their eyes and turn them from the darkness to light and from the power of Satan to God, so that through their faith in me, they will have their sins forgiven and receive their place among God's chosen people. Yelukano kuna nakakabsat, lukatamto dagiti matada, ket manipud iti sipnget iturong muntu ida iti lawag, manipud iti pannakabalin ni Satanas, iturong mo ida iti pannakabalin ti Diyos. Tapno babaen iti pamati da kanyag, mapakawan dagiti basbasol da, ket may ibilang danto kadagiti tattao ti Diyos. Madaydayaw ti Apo. Now tulungan na tayo, dayti saon ni Apo tayong Hesu Kristo, ang mangilawlawag kakabsat ti description tinaysalakan nga Kristiyano. Anya ti description tinaysalakan nga Kristiyano. Manipod iti daytoy nga bersikulo, daytoy iti pakasaritaan ni Apostol Pablo idi sa ulo pay laeng ti nagana idi miyembro pay laeng iti Romano. Kabsat, laglagi pon nyo dijay. Taadi pon ti padi ken iti dagiti panglakayen. Awag day idi iti panglakayen ket isuda dagiti no ijay kuma probinsya tayo, isuda dagiti awagan dati bukal. Anya panglakayen ti probinsya. Ket daytoy dagiti papangulon ti padi ket unseparable da kadagiti gobernador, dagiti high official iti ili ono probinsya. Ket no anya ti ibaga ti padi ide kakabsat isu ti suruten ken tungpalen dagitoy nga opisyalis iti ili. So inikanda ni Apostol Pablo iti bilag. Tapnon idi kasta ket mapanna idadanes tiliwen rimpungan ibalod ken patayen dagiti Kristiyano. Idi sanda pay nga Kristiyano digitoy. Ta kalilipas paylaeng dayjay makunkuna nga panakabangon, build dayjay church ni Jesus Christ idi aldaw ti Pentecost. Laglagi po nyo dijay kakabsat. Dagitoy nga imawat ken nabautisaran ija makin nga nga siled ti Jerusalem. Ti umuna nga nagtitipon ket ijay 120 people. Ket dagitoy nagkarkararagda. Ken nagtungtungpalda iti bilin ni Apo Jesus nga idi agsisinadan ijerwar ti Jerusalem. Ta ijerwar na adda ti maawagan kakabsat bantay ti Olibo, Mount Olive. Ket ijay ti masansan nga papan pagkarkararagan ni Apo Jesus. Ket idi nga panawan na digiti adadalan na, inruar na ida ijay. Ket idi nga adada ijay, nga ititid ni Apo Jesus instruction kadakwada, nga kunana ni Apo Jesus, nga hanyo nga panpanawan ti Jerusalem. Aging gana nga maited kada kayo, awatin niyo ti sagot ti Ama, nga isu dayta ti Espiritu Santo. Isu nga digitoy nga disipulos,
Ken apostoles, nagsubli day jay makin nga nga silid ti Jerusalem. Ket ijay da nga inuray, day jay kari ti ama, nga imbaga ni Apo Isus nga awaten da. Ket idi nga adda day jay nga natiptipon, ngagkarkararag, kaya nagdaydayaw iti Apo, bimaba kadakwadat ti Espiritu Santo. Kaya't nagdisu karigiti ulo da dayjay kasala apoy, kasala dildila nga apoy, karigiti ulo da. Kaya't irepresentaran na dayjay ti Holy Spirit, the gifts of God. Kaya't inawat da dayjay, handalang nga inawat nudigat na bautisaranda, ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Ket idi nga inawat da dayta agsasauda karigiti sabali nga pagsasao. Nga daytoy sabali nga pagsasao ket pagsasao dagiti other nation nga imatendar ijay nga piyesta ti Pentecost. Isu nga dagiti nakangeg di ariwawa ken mapaspasamak iti makin ngato nga silid ti Jerusalem adu nga tattao iti pagpagilyan iti aglawlaw ti Jerusalem ket napanda naki usyoso kuna tayo di jay niya ket nangegda nga kunada digitoy nga tattao nangegda nga ti sarsaritaan digiti 120 nga imawat ti bautismo ti Espiritu Santo ket agsasauda kadagiti pagsasauda. Ngem digitoy nga Hudyo nga agsasaw ti sabali nga pagsasaw handa nga inadaluno handa nga ammo dagiti nga pagsasao dagitoy nga tattao nga may nagdengeg kadakwada. Ngem dagiti tattao nga agdengdengeg no anya ti sarsaritaan da digijay ket maawatan da nga daytoy pagsasauda. For example kuma adda ti dakkel nga gathering agsasauda digitoy nga tattao. Ngem digitoy nga tattao handa nga amuno anya nga language dijay sarsaritaan da. Ket dayjay taga Pilipinas nga adda ijay mangmangegna nga dayjay taga India agsasao iti pagsasao iti Pilipinas. Ket daytoy saan namot nga inadadal kasjay kumakakabsat ti kayat kung ipaata ken ilawlawag kada kayo. Nga they speak other tongue. Nga daytoy nga pagsasao nga sarsaritaan da handa nga ammo no anya nga pagsasao. Handa nga maawatan no anya ti sarsaritaan da nga magsasauda iti biyang ni Apo Diyos according to Corinthians. Ket daytoy nga 120 kunada digitoy nga tattao nga agdingdingo nabartek da digitoy napalaluan da minum biso nga kasta ti aramiden dagiti nabartek kanya ngem kunamot dagiti daddo ma kasano nga naggiinom da digitoy ken nagbarbartek dang ka may kasyampay laeng ti oras iti bigat tangami na da oras ti panagiinom dagitoy nga Hudyo idi hangatilad da nga oras ti panagiinom da nga kasala kadigitoy nga aldaw anya awan ti oras ti panagiinom no nagsasara ken digiti ako kumpadre kada gagayem dayta inom anya ngem digitoy nga Hudyo adda oras ti panaginom da haan nga tilad da nga oras ket ni Apostol Pablo timmakder gagayem ken kakabsat kunana dagitoy sanda nga nabartek iti arak no diket di sinarita na dayjay kunan ni mamadto nga Joel iti chapter 2 iti Joel nya imbaga na kadakwada dayjay makunkunang prophecy o prophet Joel nga mapasamak kadagiti modudi nga aldaw nga dagiti lalakay agtutubo babae ken lalaki nataingan kunana iparukpukto ni Apo Dios ti Espiritu na ket kadagiti nga pakay parukpukan na
nga umawat iti dayta nga espiritu ti Apo ket agsaudan to kadagiti sabali nga pagsasao. Isu nga idi aldaw ti Pentecostes, kabsat. Ti Pentecostes saan nga relihiyon? Dudi ke piyesta dagiti Hudyo. May 50 nga aldaw dayta. Ti kayat na nga sawon. Ket may 50 nga aldaw kalpasan ti panagungar ni Apo Jesus. Dayta ti Pentecost, kakabsat kadagiti Kristiyano, may 50 nga aldaw ti panagungar ni Apo Jesus. Ket dayta na markaan, dayta nga panagungar ni Apo Jesus. Iti panakay parukpok ti Espiritu Santo. Nga kunana umawat kay tu ti panakabalin, intunumay ti Espiritu Santo kada kayo. Ket da kayon tu ti saksik kunana ni Apo Jesus. Da kayon kayat na nga sawon dagitoy nga imawat ken mamati ti baptism of the Holy Spirit. Imawat ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Isuda dagitoy ti agbalin nga saksi kaya na nga sawon mangi paneknek iti kinapudno nga ni Apo Jesus isu ti anak ti Dios ket isu Dios ket numamati tayo ken kuana may salakan tayo ta isu ti dalan ti pudno ken ti biya gawan ti makapan ijay langit nga ayan ti Ama no saan nga magna ken ni Apo Jesus isu ti ruangan ti langit ni Apo Jesus isu ti dalan ti langit ni Apo Jesus ket numamati ka ken kuana kabsat isu daytoy ti adalon tayo iti daytoy nga umalam madaydayaw ti Apo. Anya ti description ti naisalakan nga Kristiyano? Idi magmagna ni Apostol Pablo nga agturong ije Damasco. Taigem na kabsat dayje makunkuna nga pamilin power nga tiliwen na dagiti Kristiyano. Wano dagiti namati kinaputay yung Isu Kristo. Te iglesia niya putay yung Isu Kristo. Anang rugi ijay Jerusalem. Idi aldaw ti Pentecostes. Dayta ti iglesia niya putayo nga Isu Kristo. Ket idi nga dagitoy nga Kristiyano. Wano dagitoy nga namati kini Apo Isus tahanda paylaeng nga Kristiyano. Idi tapinanaganan dalaeng ti bagbagida idi nga nagtitipunda kakabsat iti Kristiyano ket naibilin kini Apostol Pablo nga panatiliwen dagiti namati ken Apo Jesus ti iglesia ni Apo tayong Isu Kristo nga nabangon na irugi idi aldaw ti Pentecostes ket nagwaras da kadagiti na duma-duma takasyay ti sao ti Apo nga da kayon to ti saksik manipod kunana ije Jerusalem ije Judea Samaria ken naging gana ti ungto ti daga isu nga digitoy nga namati ken Apo Jesus iglesia niya po tayo nga Isu Kristo anabangon di aldaw ti Pentecostes handa nga nagtalinag ijay Jerusalem no di nag-spread da ket indanon dati nimbagadamag inwaras da ti ebanghelyo na po tayo nga Isu Kristo the gospel of our Lord Jesus Christ ket isu nga nadanon da amin iti kasusulnikan nga suli ti lubong. Ket ni Apostol Pablo hampay nga naisalakan idi. Ta isu na under of the Roman Empire. Ket isu iti maysa nga makunkuna nga persecutor. Ta isu na ket nangato tinagadalan na abogado. Isu na kakabsat. Ket kadwa na dagiti susoldado ti Roman Empire, ti Romano, nga mapan mangringpong mangtiliw kadagiti namati kinaputay ng Isu Kristo. Kaya idi addada ijay
dalan nga agpadamasko. Inambos ni Jesus Christ ida. Nagparang ti Apo ken ni Apostol Pablo. Ket sigun iti daytoy teksto tayo, nubasahan tayo kakabsat, irugi tayo ije verse 12. Sarsaritaan ni Apostol Pablo iti sangwanan dagiti papangulo kakabsat. Ken kastapay iti gobernador ti napasamak no apay nga nagbalbalo iti biag na. Ta idi ka persecutor, idi ka mangirurumen, mamapatay, mangidadanes. Kadagiti nalilinteg nga tattao ni Apo tayo nga Hesu Kristo, nga isu ti bagina ken iglesia na. Irurumen ni Apostol Pablo. Ket mas daaw dagitoy nga tattao nga pagserserbian na idi. No apay meten nga ni Apostol Pablo ket daye irurumen na ket isumeten ti ayaten na ken pagserserbian na. Daydi inlansada ijay krus ken pinapatay da. Isumeten ti tantandudo na ken kasabana. So makita tayo tin inot ti description ti pudpudno at naisalakan nga Kristiyano. Anya ti description ti naisalakan nga Kristiyano. Saritaan ni Apostol Pablo nga nakita na mismo ni Apo tayong Hesu Kristo. Nangagna ti buses na idi nakakita ti lawag nga nalawlawag pay ngem init iti tingati aldaw. Nga dayta nga lawag ket nagapu ije langit. Ket sinilawan na ida. Ket nagkulaps da amin. Datumba da amin. Idin makita da dayta nga lawag. Ngem ni Apostol Pablo han na napukaw ti puot na. Ket kinunana siya sinuka Apo. Sinaludsod na. Ket simungbat ni Apo Hesus siyak ni Jesus nga idadanes mo. Insungbat ni Apo Hesus ken kuana. Ket ni Apo Hesus manipod iti dayta nga dialogue panagsarsarita da. Daytoy ti kuman ni Apo Hesus kadagiti nadalob ken kadagijay nga nagrukbab ken mangbigbig ken ni Apo Hesus. Tumakder ka. Kunana. Tumakder ka. Kuna ni Apo Hesus. Nagparangak ken ka, tapno dutukan ka, nga adipen ko. Sika ti mangi baga kadagiti tattao iti nakitam. Ita nga aldaw, maipapan kanya ken kadagiti ipakitak tupay ken ka. Isalakan kanto kadagiti tattao. Tejeti kunana ni Apo Hesus. Tiniliw ni Apo Hesus ni Apostol Pablo nga agtiltiliw ti tao nga nalilintag. Taadda ti panggep ti Apo ken kuana. Ket gapu ta nagtulnog ken namati ni Apostol Pablo. Daytoy ti misyon ni Apo Hesus. Ngainted na. Isu iti mapan tapnun lukatan na dagiti matmata, dagiti tattao. Pabalin nga dati saludsud yu dita, apay nakakepet unuhan nga makakita ti mata dagiti tattao. Mabalin nga kuna tayo, wano kunayo. Sungbatak tu ida dagita kakabsat no madamdama.
Ket kunana pay, hannalaan nga mapanlukatan dagiti matmata dagiti at tao. Ngem kunana pay, manipod iti sipnget iturong mo ida iti lawag. Manipod ken Apostol Pablo, the Lord Jesus Christ command him, inbilin na ken kuana, nga lukatan na dagiti matmatada ken iturong na ida. Manipod iti sipnget, iturong mo ida iti lawag. Kunana, ket manipod iti sipnget, iturong mo ida iti lawag. Maawatan tayo nga rod, kakabsat nga dagiti tattao. Before Pentecost, before the preaching of our Lord Jesus Christ, agbibiyag dagiti amin nga tattao ti kasipngitan ken nakulaapan dagiti matmata dagiti tattao. Ket kunana pay ditoy kakabsat saan lang nga ni Apostol Pablo halang imbilin ni Apo Jesus nga iturong na dagiti tattao nga adda iti kasipngitan ket iturong na ida iti lawag. Ket kunana pay manipod iti pannakabalin ni Satanas, iturong mo ida iti pannakabalin ti Dios. Maawatan tayo nga dagiti amin nga tattao, ket addada iti ima pannakabalin ni Satanas, ket awanda iti pannakabalin ken pagarian ti Dios. Before the preaching of our Lord Jesus Christ through Apostle Paul. Kunana pay ditoy sa laing nga manipod iti pannakabalin ni Satanas, ket may turong da iti ida iti pannakabalin ti Dios. No di ket kunana tapno babaan iti pamati da kanya, laglagi pun yu daytoy kakabsat. Baan iti panamati tayo ken ni Apo tayo sa Kristo, mapakawanto dagiti basbasol da. Tay suda amin nagbasol da ken kurang da iti dayag ti Dios. Saritaan ti paset ti nasantuan nga sao ti Apo. Ang aming nga tattao diti lubong awan nalinteg oray maysa, idi sakbay ti panakay kasaba ti ebanghelyo ni Apo tayo nga Kristo babaan ken ni Apostol Pablo ken kadagiti apostoles na. Iti sakbay ti aldaw ti Pentecostes, awan nalinteg oray maysa, dagiyat tawa dada ti kasipngetan, dagiyat tawa dada iti pagarian ti ni Satanas. Ngem kalpasan ti Pentecost, ti panakay kasaba ti ebanghelyo ni Apo Isus, idi inorderan na dagitoy nga apostoles, nga kinunana in kayo ti amin nga lubong, ket pagbalin ninyo nga adalak dagirat tao, ikasabayo ti ebanghelyo, ti mamati ken mabautisaran may salakan to, ngem ti di mamati madusan to. Daytoy kabsat kalpasan ti panagungar ni Apo Isus daytoy, panangibaga na haan nga before Pentecost, but after Pentecost. Hallelujah. Ket kunana ditoy sa laeng nga babaen iti panamati da ken ni Apo Jesus, ket mapakawan dagiti basbasol da. No diket kunana pay maibilang danto kadagiti tattao ti Dios. Ije English kunana kakabsat they receive their place among God's chosen people. Awaten danto ti lugar da amay itipon kadagiti pinili ti Dios. Laglagi pun tayo nga da pinili ti Dios. Ken addamot may salakan, babaan ti panamati ken Apo tayo nga Hesukristo. Siya sino dagiti pinili ti Dios. Isuda dagiti Israelitas kakabsat.
dagiti apostoles ni Apo tayo nga Isu Kristo. Ta isuda ti pinili ti Dios, idi nga kadwana nga mangikasaba ti ebanghelyo ti pagarian ti langit. Dagijay ti pinili ti Dios. Ket dagiti mamati kinaputay nga Isu Kristo nga maisalakan babaen ti pamati kenkwana, isuda digitoy dagiti umawat ken mamati iti ebanghelyo ti panakaykaskasaba ti saon ti Dios. Laglagi punyo dayjay kakabsat. Ket ditoy ti description ti naisalakan nga Kristiyano ke isu dayjay nalukatan ti matana. Nalukatan ti matana. Apay nga kuna ti paset tinasantuan nga surat nga kunana luktamto dagiti matada. Iya English kunana kakabsat, you are to open their eyes. Apay nakakipot deta matada, nakaglu deta matada. Nakamulagat niya handa makakita kabsat. Nakadadadakul nga matang handa makakita. Apay ngamin tani Isaiah chapter 6 verse 10. Kinuray pa ijay John chapter 12 verse 40. Kinulaapan ti Apo dagiti matmatada gapo iti kinatangken ti panagpuspuso da ken haan nga panamati ken panagtulnog dagiti tattao kadagiti sasao ti Apo babaen kadagiti propeta na ken babaen kadagiti ad-adipon na. Natangken ti ulo dagiti attaw. Akas ti kinatangken ti ulo dagiti attaw kadagiti ngalaldaw. No apay nga addaman in lockdown kakabsat ti naduma-duma nga paset ti lubong gapu ti kinatangken ti ulo dagiti attaw ken kinamauyong dagiti agtuturay nga mangipalubos nga dagitoy nga tattaw ket aguumong da agrarali da handa nga among isuda dagitoy ti mangiwaras iti sakit. Yan natangken ti ulo da. Isut gapuna nga ni Apo Dios dagitoy nga Israelitas dagitoy nga tattaw ti Dios nga inaon na manipod dijay Ehipto ket in danon na ida iti naikari nga daga nga isut ti Kanaan. Idi adda dijay Kanaan binaybay anda ket linipatan dan ni Apo Dios. Kasalada lang karnero anayaw awan nagturong ti kinayat da nga tinurturong. Isunga ni Apo Dios ket kinulaapan nan dagiti panpanunot ket sandan nga makita dagiti naimbag nga aramiden ni Apo Dios. Tilang makitan dagiti attaw nga naimbag ket isu dagiti aramid dagiti imada dagiti mapanunot da dagiti kayat da nga aramiden nga mariknada. Sandan nga makita dagiti inararamid ni Apo Dios ken aramiden na pay. Awanin ti panamati da. Isu nga kinulaapan ni Apo Dios tapno ni kastaket sandan nga makakita kadagiti nabalitukan dagiti napateg na santuan nga aramiden ni Apo Dios. Ngimidi ni Apo Jesus ket nagungar manipod ken patay. Iti panang papatay dagitoy nga managdakis nga papadi ken papanguluan ti ili dagiti Hudiyo. Nagparang kinapostol Pablo. Tapno ni dikasta ket ibaon na nga mapannalukatan dagiti matmata dagiti tawo nga nakulaapan. Taahaan nga mabalin nga agasan ti siya sinuman aman nakabalin ken nalaing nga doktoro dayta nga kinakurap ken saan nga pa nakakita dagiti tao nilaeng Apo Jesus. Dagiti lang nga adipon ti Dios nga imbaon ni Apo Jesus ti makabalin nga manglukat ti mata dagiti tao tapnon makita dat kinapudno. Makita da dagiti asasaw ti Apo. Isu nga kunana ijay chapter 4 verse 4 ti 2 Corinthians kakabsat. Kastoy iti panagkunana ni Apostol Pablo dito 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Kunana, they do not believe because their minds have been kept in the dark by the evil God
of this world. He keeps them from seeing the light shining on them, the light that comes from the good news about the glory of Christ, who is the exact likeness of God. Anya ti kunana dito kakabsat dakulapan. Ti panunot ti mata dagiti di at tao. Anya ti nakakulaapan da denggan yo kat kasi kunana. Saan da amamati? Tati isip da kinulaapan ni Satanas. Amang ituray iti daytoy alubong ket di da makita ti silaw nga agapu iti naimbag adamag maipapan iti dayag ni Kristo aladawan ti Dios. Dayjay ti kunana nakulaapan ginundawayan ni Satanas dayjay saan nga panamati ti tao. Ginundawayan ni Satanas, indegdegdeg ni Satanas dayjay. Pinagsukir ti tao iti Dios. Uray no amuda ken nang nangaganda nakita dati nakaskas daw nga naramid ni Apo Dios. Ngem gapu ije saan da nga panamati gundawayan ni Satanas dayta ket at addan nga saan kan nga mamati. Kulaapanin ni Satanas dayta utek mo, dayta understanding mo. Kulaapan ni Satanas ket hankan nga papatim dayta. Dapana makigimgimong idi may sakan nga manggurgura ti kapilya ken kadagiti mga kasaba. I told you. Han mo nga pagayatan, ngem pagayatan ni Satanas according to this. Kinulaapan na. Ngem umay ti mga kasaba through Apostle Paul nga imbaon ni Apo Jesus. Tapnon malukatan kumadayta nakulaapan na sipngetan nga panunot. Kaya't makakita ka kuma spiritually speaking. Agsasao ak kabsat tina spirituan apan nakakita. Ta nakudrepan ka. Gaputisan mo apan namati. Ti description tinaysalakan na Kristiyano ket isu dayjay nalukatan ti matana. Spiritual eyes. That's your faith to our Lord Jesus Christ. Mamati ka kani Apo Jesus. Babaen kadigitoy nga mga kasaba ang mangibagbaga. Nalukatan ti matana tinay salakan a Kristiyano akas ken ni Apostol Pablo. Idi na kulaapan gapo iti panagserbina kadagiti saan nga tattao ti Dios. Ngem idi nga sinabat ni Apo Jesus, linukatan na ti panunot na, linukatan na ti matana, ket nakita na tinalinteg a Kristo, nga indaddanis na ken indaddanis dagiti pagserserbyan. May kadua nga description wenno ladawan tinaysalakan nga Kristiyano isu dayjay turn from darkness to light. Turn from darkness to light. Daytoy ti kunana ni Apostol Pablo. Anda lang nga lukatan na dagiti matmatada ngem kunana manipod iti sipnget iturong mo ida iti lawag. Turn from darkness to light. Dagiti tattao nga hanpay nga nakangeg iti banghelyo na putay nga Hesus Kristo baban kadagiti mga kasaba. Nga digitoy nga mga kasaba ket nang rugida idi aldaw ti Pentecostes tay isu daytoy ti nagbilinan ti Apo nga mapan kayo ijay ket intunumay ti Espiritu Santo da kayunto ti saksi. Laglagi pon yo dayta. Kayat nga sawon da kayunto ti mangipaneknek may panggep iti kinapudno nga siyak ti dalan ti pudno ken ti biag nga ti mamati kanyak sana mapukaw no diget maadaan ti biag ang nanayo. Ti mamati kanyak maadaan ti biag ng nanayo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ket agbibiyag ti amin nga tao iti kasipngutan ni basol.
Ngem, ito nagdengeg ka ti sao ti mga kasaba. Kabsat, manipod di dya kasipngetan agturungkan itilawag. Tayso ti kunana dayto iturong mo ida itilawag. Praise the Lord. Ija Colossians chapter 1 verse 13. Open your Bible with me from Colossians chapter 1 verse 13. Kastoy iti panagkunana ni Apostol Pablo. Inispal na tayo iti pannakabalin ti sipnget, ket impan na tayo iti pagarian ti dungdungwen na nga anak. Babaan kan kuana, nawayawayaan tayo, kayat naasawan, tinakawan ti Diyos, dagiti basbasol tayo. Anya ti mabasa tayo ditoy, kakabsat? He rescues us. Sino tinang rescue kanya tayo? Ni Apo Jesus. Apay nga rinescue na tayo ni Apo Jesus. Kakabsat, kunana, from power of darkness, ijay tinang rescuean na kanya tayo, ijay panakabalin ti sipnget nga pagarian ni Satanas, kanang tagabuan na kanya tayo iti basol ken kinadakes, ugali kan bisbisyo, nga haan nga may kari, iti sangwanan ni Apo Diyos, imay ni Apo Jesus, ket rinescue na tayo idiay, ket inyakar na tayo manipod tinabangsit nga sipnget, ket impan na tayo ti nakabangbanglo nga lawag, madaydayaw ti Apo ti pagarian ti Dios. Hallelujah, napabaro ti adda ken Kristo, nadalusan ti biag na, dayay ti kaya nangasawon, kakabsat. Saan lang nga kasyay, Ephesians chapter 5 verse 8, denggan nyo nga nalang digitoy, digitoy isuda ti kinapudno nga sursuro kakabsat. 5:8 of Ephesians. Kastoy ti kunana ditoy, adda kay idi itisip nga ngem gaput ta nagbalin kayo at tattaw ti Apo, deti Apo nga sarsarita na kabsat ditoy, ket iso ni Apo Jesus, ta Diyos nga rod, adda kayon iti lawag, isut gapuna masapul nga agbyag kayo akas tattao ana ruam nga agtaeng itilawag. Tatilawag ti mangyeg iti nawadwad abo nga ti amin nakita ti kinaimbag, kinalinteg ken kinapudno, maraydayaw iti Apo. Ijay sip nga awan dagita nga bungbunga. Anya ti bungbunga, kakabsat tilawag. Tibungbunga, tilawag, ket isu daytoy, kinaimbag, kinalintag, kinapudno. Praise the Lord. Ijay kinasip nga awan kinaimbag, ijay sip nga di basol. Awan ti kinalintag idya. At nasa nga rod, pagaraw mo nga nalintag ng kilumod gayam ti aramidem. Pagaro mo nga na imbag ti aramidem ngem kabsat makarimon ka ni Apo Diyos. Isu nga imay ni Apo Jesus renescue na tayo, kaimpan na tayo, ijay lawag. Nga kaya nangasawon nga ijay lawag, ket nalintag ti aramid, naimbag di ti aramid ijay. Isu nga ammom, nusika ket pudpudno ka, anay salakan nga Kristiyano. No adda kan jalawag ket agar aramid ka tinaimbag, agar aramid ka ti kinalintag. Praise God, hallelujah. You know who you are. You know who you are. Not only that, delivered from the power of Satan to God. Kunana ditoy kakabsat, ito'y text 2 tayo. Han na lang nga iturong ida, itilawag, ngem kunana, manipod iti pannakabalin ni Satanas, iturong mo ida iti pannakabalin ti Dios. Remember that? Sakbay. Ti aldaw di Pentecostes. Di pa nakabangon ti pudpudno nga iglesia na po tayo nga Jesu Kristo.
Awan pay ti panakaikas kasaba daytoy ibagbagana daytoy. Ngem kalpasan na nga inikan ti Apo ti panakabalin tapno nagbalinda inga witness saksi niya po tayo ng Iso Kristo. Napanda na nga kasaba niya madamat dahito yung Apostol Pablo mang tiliw kan mang ngiruruman, mang rimpong, mang papatay, mang balod karakwada. Ngem tiniliw ni Apo Jesus. Hallelujah. Ket dayjay mangirurumon may samuten nga mangikas kasaba ti Ebanghelyo. Taisu ti kinapudno kakabsat. Nalukatan ti panunot ni Apostol Pablo nga agbibiyag gayam ti kasipngetan hanga nalintag dagiti aramid da. Jesus Christ rescue him from darkness to marvelous light. Isu nga nabigbig na kakabsat ngahan nga nalintag dagiti aramin na ti agtratrabaho kadagiti tattao nga naimon ken managim bubukudan. Nga isuda ti mangibagbaga nga they are the true church. Ngem saan kakabsat hanggang may ni Apo Jesus no nalintag da kaya nagararamid da tinimbag kaya kinahustisya. Han kuman ngimay ni Apo Jesus tadada idin ibaga kada kayo. Addada digituyin nga papadi ken paglakayen idin. Addan ti dakkel nga relihiyon. Ngimay ni Apo Jesus tawan nalintig oray maysa. Suda amin nagbasol da kadag kurang day ti dayag ti Dios awan nalintig oray maysa. Suga po nang ngimay ni Apo Jesus. Isungay ti daytoy nga rabi kabsat, iti daytoy nga malem. Kasapulam ti malukatan ti matana. Tagbibiyag ka nga han mo nga makita. Ti kinasaya at ken kiniimbag ni Apo Diyos ken ka. Ngeminton malukatan ti matam. Spiritual eyes and faith. Mabigbig mo ti kinapateg. Ti panagserbi ken panakikadkadwa iti Apo ken panagtungpal kadagiti sasauna ken panagdependar panagtrust tayo kan kuana. Mabigbig mo ngagbibiyag ka ti kasipngetan. Impagarup mo nga nalintag dagiti aramid mo ngem saan. Santulaeng samon tulaeng mabigbig. Ag-surrender ken agtulnog iti Apo inton adda ka iti pudpudno nga lawag ket makitamton nga saan nga paggisu dagiti nararamid mo. Nga tidaytoy nga malem kakabsat you want kayat mo kadi ti mai-deliver from the power of Satan to God. Tan ni Satanas, isu ti mang tagtagabo mang parparigat ken ka. Isu ti mangyaw awan ken mangiturturong ken ka. Ti mangiturong ken ka. Manipo mangwaya-waya ken ka. Ken mangiturong iti Dios. Ket isu dagiti sasaw ti Apo. Isu ti panagpamatim. Isu ti panakikaduam kadagiti mangikas kasaba. Kadagiti kinapudno ti sasaw ti Apo. Itultuloy tayo inton sumarunumanin nga panagkikita tayo ken panagprograma ti Amazing Grace Ministries Ilocano Podcast. Umay kada kayo iti kastoy nga oras iti malem kada Domingo. Itultuloy tayo to daytoy nga suheto kakabsat. Ket namnama nga makatulong kada kayo. Namnama nga iturong na tayo. Dagiti sasaw ti Apo. Taysot nang iturong kanya. Dagitoy a kinapudno. Dagiti sasaw ti Apo. Ni Apo Diyos ti mang bendisyon kada tayo. Amin. Iti daytoy nga malem. Ket ti tarigagay mi ti plano ti Amazing Grace Ministries. Ngong umay kada kayo ket isu dayjay. Panagmaymaysa tayo. Panagbibinulig tayo.
ngagserbi iti Apo. Sidegen ti ay ni Apo Isus. Makita tayo ti mapasamak kadigito ingal aldaw. Umayan ti dakkel atuok ken dakkel nga rigat. Mabalin nga nagtultuloy daytoy lockdown wenno COVID-19. Daytoy ti maudi nga panagkikita tayo kadagiti ay ayaton tayo iti biag ditoy nga lubong. May magyaman tayo dadati lugar nga isungin sa gana ti Apo nga pagtitipunan tayento yarhan tayento nga agsisina ijay. Kakabsat nga dadi ta Middle East. Han kayo nga bubut ngen wenno ang kayo nga upayen. Umasadag tayo ti Apo. Agpamati tayo iti Apo. Iparigna tayo ti pateg ni Kristo iti biag tayo. Yan pateg ti panagserbikan kuana. Umayen ni Apo Isus. Ipan na tayo ti lugar nga natalinaan. Lugar nga natal na, naragsa. Kaya nawan, tirigat, kyan panagsisina. So ngagserbi tayo kay ni Apo Isus. Sa dinuman tayan niyo. Adda kayo mangahan nga nawaya, gapo iti trabaho. But if you have time, oray 15 minutes, 10 minutes, ikan tayo ti gundaway tayo. Nga umasadig iti Apo. Tayo tinamnama tayo. Kararag tayo iti dayti nga malam. Agyaman kami Apo iti saom, giyaman kami Apo daytoy nga programa. Nga isu nga pakabalinan mi Apo nga makadengeg karigiti sa saom. Giyaman kami Apo ti gundaway ngented mo kada kami tapnon iti kastakit agserbi kami baban iti daytoy nga podcast. The Amazing Grace Ministry. Igyaman kami Apo kadagiti nabileg nasasaya at unay nga teknolohiya nga isu nga partuat dagiti tao nga inikam ti sirib Apo. Bendisyonam nga rod digito yung agdingdingeg. Bendisyonam digito yung agbuybuya. Tarabayam ida ket han mo nga baybayan hiday. Turong mo ida sikati mangkad kadwa kadakwada kadagiti amin nga adang ti panagbiagda ken turong ti panagbiagda Apo. Italik ko amin ken ka dagiti masakbayan mi ken amin mi. Kadwa kida Apo ita tronom ket Apo Dios sikaw Apo ti kangrunaan. Bendisyonan na kami nga rodi tinagan ni Apo Isus daw ti ditoy. Amen and amen. Thank you very much and God bless you. Agdingag kayong tumanin ka, nagbuya kayo ka, no, dadadigit question nyo. Iturong nyo lang dito Amazing Grace Ministries, Hawaii, kakabsat, ket masindadaan kami nga mangsungbat kadagiti salsalud sudyo, no, dadagiti request yung kanta nga pagugusto yung makanta, amumilaga nga kantaan mi para kada kayo. God bless you. And the Lord bless you also. Thank you very much.